Buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa klik tombol subscribe, kemudian klik tombol lonceng agar setiap ada video-video baru, kalian langsung dapat pemberitahuan, jadi gak akan ketinggalan. Mulai 1 April 2018, video baru akan tayang tiap Jumat dan Sabtu pukul 20.00 WIB. So stay tune terus di channel Kiki Koto. Ini mie-nya ini udah gue aduk, jadi 2 bungkus mie Indomie Goreng Iga gue makan sendiri. Karena memang sebagai salah seorang pecinta mie, gue bisa ngabisin mie goreng Iga atau mie apapun dari produk Indomie atau produk lain 2 bungkus sampai 3 bungkus hanya dalam beberapa menit. Sekarang kita habisin ya. 1, 2, 3. Rasanya Iga banget, ada aroma-aroma Iga gitu, bau-bau daging sapi. Tinggal dikit. Jadi ini sebenarnya nggak terlalu pedas sih. Jadi kalau kalian mau yang lebih pedas, kalian bisa tambahin bon cabe atau cabai rawit atau cabai sambal yang lainnya. Tapi overall mie enak. Amazing.